Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Orasma dihita saluhutna amang inang adrok stopuka parmigota di manogoton martang yang nahoho mahita di bagasan rotabe. Amin. Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 644 ayat sada sahat rodi tulu.
hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di porba dia, natu pompalangit dohotan on. Amin. Songonon dohatani Tuhan Jehova, idama, au apelasan diri uso-uso sogot di biru-biruku, jala luluaku nasida. Songon pangalulu ini parmahan di pungguan naganupari, uju di tonga-tonga ni biru-biru ina akan nama pari ibana. Suang songoni ahu mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata para sirohan na sumurung, mau lihat marohanami tuho, ala di jauho hami tu pakirimon di hanguluan saleleng ni lelengna, saile hon matondim tu rohanami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni akar rohanami, jala asa hulului hami akana di banua gijangi. Para gogoy hami manaluhon saluhut nanaing mangapat hami tuhasonangan. Say pagadaha porsyaon, pakirimon dohot pamopomon ni rohanami. Asamonang hami rodi ujungna, lao majalo tupali hami di julum. Ala ni anakmu Tuhan Yesus si pangulu hami. Amin. Ngihok kamu mah patik ni debata di bingkuta sadarion ima siap patik parjulu paduhot paduahon dohot lapatanna songonon madidok disi ahudo Jehova debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam dia do lapatan ni odo ikon ubia rohata jala humolong jala upos mida debata asamida nasana adong patik paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manangaha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasa naik na dituruni tano yang kutungga besi sobaon manang sioluan dia dolapatan ni odo ikon dihabiari rohat na debata jala ikon holong rohat na di ibana asadang jadi hitam somba tu sombaon manang tu gana-ganaan mangido hanguluan siani jaladang jadi uluan begu manang ulpuhan ni hadatuon jaladang jadi posroha di ugasan homitan oni masahatna tapangido gogo tutuhat talau mangulahon na humbar tu patik nai ali Tuhan debata sai para gogoy mahami mangulahon na humbar tu patikmi amin.
tato poti madosata dijulun di bepa. Ale Tuhan debata amanami para gogo na sohatu dosan, para siroha midahami halak na dangolon, narodo hami tujulum, manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahaton dohami tubu, jaladanga dong haporsiaon di bagasan rohanami hian, saluhut dohami manibil sianak kadalammu, macai godang do pangalasyon nami di patikmu, alai ingot mahami ale Tuhan, alan didenggan di basam dohot asin di roham, sayunang paingot-ingot akadosa di haposon nami, dohot pangalasyon nami, say ingot mahami hobar tu asin ni roham, dohot denggan ni basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabige mahata baga-baga taringot tuha sesani dosata. Songonon dohata ni Jehovah, unang ho mabiar. Ai ahu do siluluhon ho, nunga pola hujo guarmu, ahu napunaho, asang apon mandidebatana di kijang. Amin. Turupuk epistel di minggu sadarion di enek dosia 2 Korintus 12 ayat 2 sahatroi di 10 tajahama secara responsoria di ayat parpudian non repak kita majaha songonon madidok isi. Di bagasan Kristus hutadahami sada jolma nunga 14 tahun salpuna di tarhisat halaki rodi lapis patuluhon di banua gijangi. Manang na di bagasan daging na ibana ujui, manang di bagasan daging na dang huboto, debatado ubotosa. Natarhisat do ibana rodi paradesyo, jala di begedo hata naso tarhatahon, naso jadi dohononi jolma manusia. Jalanakpe hupa puji-puji diriku,
dang naso maroha ahudisi ay sitong do hataki alai worom namai unang sumurung ahu dirajumi halak sian nani ida dohot nabinegena diahu Jala asa unang jakon akang ona basir-basir doa ima suruan dikulis nama makupi au asa unang bukan tulu hari dohu pangido siat Tuhani asa sumuruti sianahu gabe hidup ibana tuau tuk maas kini roha kudiko ay dihagi leon dusun kul hagogo asa kago nama bagasan aka hageleo asa songgok tuau hagogo di Kristus rapak kita dibaheni sonang dohu hilala di bagasan akahagaleon pangaleayon asangap pangaleleon dohot hagogotan alani Kristus ay jupagaleahu disido ahu margogo songoni masahatna martua mahalak na tumangihon hatani debata jala naupeopsa amin. Tidak kon maha porsiautai songon nahina tidak kon nidong atas saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di depata Jehovah ido ama pargogo nasihati dosan natu mo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di depata Jehovah nasasadai iman tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe asiaton di porbadia andorang sebubuhan ido tuhata na temaon na bernit di panghuman ni silatus na matarpal jali ibana di hau pinor silang na tuat tuban waturu tanom na manguli ari pataluhon na manaik tu surgo lauhun dul tu siya munde pata Jehovah amanai para gogo na suatu dosani isi may ibana ay malasugutan noon manghumiala na mangulu dohot na mate au porsia di tondi porbadia jala adong sadhuria na badia huria topan la Kristen akan abadia dohot dihasani dosa dohot dihatai na mandok mula mangulu dosugo dangin halak naong mate dohot dihangoluan na surasuda amin.
Horas madita salutna amanami inanami. Tapi gima tiktik di huriatah HKBP Rawamangun Minggu 7 Juli 2024. Pertengahan week Rabu 10 Juli 2024 pukul 10 siang WIB. Apa julu? Di Kelapa Gading di Bagasni keluarga Situa Timbul Silitonga, Boru Simatupang, Jalan Kompleks Hotel Indonesia nomor B6, RT Tulu RW 5, Kelapa Gading, Jakarta Utara. Apa dua hon di penggelingan di Bagasni keluarga Amang Sirus Naibaho Boru Sinaga, Komplek DPR Jalan Cengkeh, Blok JL nomor Pitu, Komplek DPR Perum Plogbang, Jakarta Timur. Kamis 10 Juli 2024 pukul 10 siang WIB. Apa jolo WIB balap sepeda di Bagasni keluarga Ratna Boru Siturus Paneh, Jalan Kayu Jati 5, RT Tulu RW 5, Rawamangun, Jakarta Timur. Apa dua hon kayu putih Kapling Polri di Bagasni keluarga Hardi Sibagar yang Boru Manulang, Jalan Kayu Putih Sia nomor 57, Kelurahan Pulau Gadung. Padidion nambah dia kabar tu pelaksanaan maka tidak kena perseaun ni akayana kota Minggu Sedarion 7 Juli 2024. Padidion nambah dia tidak danak di patu pama hari Minggu 14 Juli 2024 di permingguan pukul 10 WIB. Akan aturas nana yang mabuan yang nakonna majalo padidion nambah dia asa Roma mendaftar hut marguru hari Jumat 12 Juli 2024 pukul 16.30 WIB. Jala dibuat nama surat pengantar sian sintua wik akte kelahiran danak dot kartu keluarga huria. Rekrutmen dan periodisasi guru sekolah minggu. Rekrutmen dan periodisasi guru sekolah minggu periode 2024-2026 dot syarat nabuima dijahadi arotas tikting. Panitia perayaan pesta kotilon menguduti pelaksanaan perayaan hari ulang tahun HKBP Rawamangun 10 tahun dohot pesta 105 tahun sending HKBP dilanjutkan madohot kepanitiaan nasarupa lahu patupa pesta kotilon HKBP Rawamangun hari Minggu 6 Oktober 2024. Sudi marwas ni huriata pasidohot berpartisipasi asaboy dengan mardalan ulau ni khobar tulomoni rohana. Pasaton dana beasiswa. Kamis 10 Juli 2024 pukul 16.30 WIB. Maringanan di gereja tah patopan ma pasat dana beasiswa tua kayana kota SD SMP SLTA dot mahasiswa. Akar ruas ni huriata nama dapat dana beasiswa asaro manasida di acara irap dohot naturasna Manang Wali. Kegiatan penguan amah KBP Rawamangun. Seksi amah KBP Rawamangun mansoon sudi amah ni huriata asa mergabung mamadohoti kegiatan ni pinatu pani seksi amah kegiatan nabu ima dijahadi harotas tikting. Maka tidak kon persiaon peneguhan sidi katisasi sidi HKBP Rawamangun. Minggu Sedarion di permingguan pukul sia WIB di patu pado maka tidak kon persiaon peneguhan sidi katikisasi pelajar sidi angkatan 2023-2024 torop ni nama tidak kon persiaon ima 55 halak 40 bawah 40 pitu boru 10 per mingguan di patu pado ulau nabadia tunasida rapdohot akan atoras. Ibadah gabungan napa sebulung. Apa sebelum HKBP Rawamangun patupa ibadah gabungan dohot nonton bersama dohot tema God's Unfailing Love hari Sabtu 20 Juli 2024 pukul 10.30 maringanan di HKBP Rawamangun. Sudah napa sebelum ni huriata asama dohoti partang yang ani. Sekolah Alkitab liburan SAL HKBP Rawamangun. Khobar tu program dohot anggaran tahun 2024 sekolah minggu patupa sekolah Alkitab liburan SAL tu kelas 5 1 kelas sia. Kegiatan ibadah bina iman fun games hari Sabtu tanggal 10 Juli 2024 pukul WIB sampai dengan selesai ingatan River Outbound.
Sudah akayana kota sekolah minggu asama dohoti kegiatan ini. Ruas natabah keluarga Berton Sinurat Fenti Tri Gustina Boru Laoli Rabdohot dua halak yanak Nasida Rosien HKBP Resort Lumbanjulu Distrik Opat Toba. Alamat apartemen Gading Nias Residen Jalan Pegangsan 2 RT 10 Tolu RW Tolu Pegangsan 2 Kelapa Gading Jakarta Utara Wik Kelapa Gading. Anggiat mak nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata tarlu mobi di joloni itu hata. Tik-ting naeng marbagas tik-tik parjolo. Naeng majalo paso-paso parbagas nama Andreas Rai Johannes Pakpahan. Ruas nih HKBP Resort Jatinegara Jakarta. Anaknya mata Ependi Pakpahan Tubuni Inata Ani Boru Lumbanturuan Dohot Orwana Yohana Novi Naulita Boru Raja Guguk Tubuni Ruasni HKBP Resort Rawamangun Wik Duren Sawit Boru Niamata Tunggul Dapot M Raja Guguk Tubuni Inata Elvira Formina M Boru Nabi Tupulu Pamasam-masuan hari Sabtu 27 Juli 2024 pukul 8.30 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Tuhatama mamasu-masu persarapeon nasida gabe persarapeon nadenggan di tonga-tongata tarlumobini joloni tuhata. Namonding nah di hari Rabu 3 Juli 2024 nunga jumulomoding salak ina Saida Boru Nababan umur 70 tahun tinading ni amatta Dokterandus Jamalean Sinambela Nahinan alamat Jalan Kayu Jati 5 RT 10 Sada RW 5 nomor 12 Rawamangun Jakarta Timur Wik balap sepeda. Tudean hari Sabtu 6 Juli 2024 di Bonapasogit Bakara Humbang Hasundutan. Tuhatama nama ngalihon gogo dohot pangapulion di keluarga na ditinggalon. Tambahan nomor sahid nomor jolo. Nyonya Tobing Boru Parapat Wik Utan Kayu Manis dirawat di rumah sakit RSUD Matraman. 2. Keluarga S. Hombing Wik Kayu Putih Kabin Polri dirawat di rumah sakit Cipto. Pelian dohot akaudut ni buah-buah tajahama di harotas tikting nang peradeni huriata di pasu-pasu debatama akabarita masa dohot ulaon akasipatopon bayan sangap di guarna songani matikting di huriata minggu sadarion oras.
Kami ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangharamoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Damang dainang di minggu paunopon dung Trinitatis hatani debata nalaho si hangulu honotta nienet dosian pesalmen bidu 48 mamukka sian ayat sada sahatu ayat 15 hujaha madihita. Ede sian aka anak ni Sikora tibuldo Jahoba jala pujio situtu di bagasan huta ni debatata di atas dolog habadionna. Denggado martaga habing silas ni roha ni liat portibion do dolog sioni. Suhina tukan utara huta ni raja natibuli. Tau partano batoa dode bata tartada diaka bagas nasida. Ai idama marluhu do akar raja madapoton. Ape dung di ida nasida pitor tarhatotong do mabuk bedo nasida maporus. Akahitir do nasida disi mangai songon boru-boru nalaho mangitubu. Diropi huihodo akaparau Tarsis marhite-hite alogo sian habisaran. Sumatu barita na hubege hami do huida hami di bagasan hutani Jahoba Sebaot, di bagasan hutani debatatai, sai pahotan ni debata doi rodi saliling-lilingna. Ditibang rohanami do ale debata asini roham di parsitongaan ni Joromi. Sumatu guarmu do baritam ale debata rodi ujung ni tanoon gog hati gorad do siamumi. Marlas ni roha ma dolok Sion marulopolo ma akka boru Juda ala ni panguhumamu. Haliangi hamu ma Sioni jalaliati hamu bilangi hamu ma akka partano batuan nai takasi hamuma pariknai sigati hamuma akka bagasnai asa tarpajojor hamu tu pinoparmu sogot paboa debata oddo debatata rodi saliling-lilingna ibana manuguhita ro dihamatean disido sahatna. Damang dainang, selamat hari Minggu marihita. Molheata bege hata siswa bulu, ya de bege hamu tehe hata siswa bulu, molodidok hata siswa bulu, namar lapato mai sipukka huta, sipukka adat, doho sipukka nasa na adong disada luat manang disada huta. Jadi sotung pitor negatif pikirata kesata molo tabige sipukka manang siswa bulu. Siswan bulu tidak selalu berkesan negatif, alai memang ido sasitongna nama muka ulaun nadenggan, nama muka sada adat, nama muka sada hasomalan di sada huta do molo didokon siswa bulu. Atarbohado sasitongna. Ala molo tabereng do diganup luban, diganup huta na adong tarlumowi ma molo mula kita tubona pasogit saya dong do di sada lunggu sada huta sada luban sai dihaliangi akabulu do sada huta.
Jala aha do lapatanna molo adong disua disi aka bulu. Dang disua bulu i asa naso adong lapatanna. Alai molo disua pedisi bulu nama kaliangi aka lubani napabuaho do molo pe adong hagunaan ni bului taringot tu aka narikot di ulaun siganupari isarana mait pakeo ni aka sahutai taringot tu aka nabui pakeo buluon taringot tu si panganon isarana songorobungi manang taringot tu aka pakea manang taringot tu mamakena lahogabe hadang dohot aka ulau na asing dipake buluon alai disua bului dang hola dipake taringot tu ulaun siganupari alai boido dipake buluon songo sada tadda sada huta na adong pertahananna jala ala boido halak batak na jui sada marga tu marga na asing saya adong sipata perbadaan sada marga doho margana asing hurang denggan nasida dia kapar sauranna jala mungkin boido ditiki ro penjajahan ni aka bolada manang aka na asing di suam masada bulu jala bulu om managabe pertahanan manang inganan partabunian ni aka sada huta manang sada luban di dia nasida maringanan dang holan martabuni sian akka naboi mabuat hangongolu nasida sian akka jol mana asing alai bulu na disua di tonga-tonga ni akka luban tong do onni macamoton majagahon akka sa isi ni hutai asa unang di roro babiat manang akka binatang buas naro boy tuhutai. Jadi molo haha mumulak molo taparohaho dapei molo masuk kita mulai porsea balige lagu boti saya adong dapei hutan na memang nadi haliangi akabulu. Jadi dang memang na kebetulan nih ala memang na sangaja do disuani songo pabuahon ini adalah pertahanan suatu desa, suatu huta, maradopon akka binatang buas dohot akka naro mabahen mabiar akka sahutai. Itu adalah pertahanan daripada akka na tua-tua na joloi. Alai dang nagabe marlapatan menjamin ngolunasidai ala parsatokina doi ala nabinahen nijolma doi jaladang gogoi. Itu hanya sebentar saja. Jaladang hot i nama bahen ngolunasida nama dokon jaminan ni ngolunasida molonunga dipatupai gabe malua nasida sian akka parmaraan. Jaladosdo di bagasan bangsa Israel. Tadda sada bangso nagogo asing ni aka perlengkapan perang. Bangsa Israel biasanya memiliki, atau tidak hanya bangsa Israel, bangsa-bangsa lain juga biasanya mendirikan tembok-tembok yang begitu besar sebagai bukti bahwa mereka adalah negara atau bangsa yang kuat menang terhadap perlawanan-perlawanan daripada bangsa lain. Mungkin tengok do cerita tentang tembok Yeriko. Tembok Yeriko. Jala oma sasitongna nama bahe bangsa Israel mabahen tembok yang begitu besar, yang begitu kuat, yang begitu megah sehingga moloro akka na asing na laho manegai sadahutai molonunga masuk akka rakyatnya tu bagasan temboki dikatakanlah nyamanlah kami karena kami telah masuk ke dalam tembok yang telah kami buat dan ketika kami di sini kami nyaman, kami selamat. Sian akka bangso-bangso na asing. Amang inang nahuhaholongi di bagasa Yesus Kristus.
Dan adong sasitong na boy majamin keamanan ni manang ICP. Kita yang hadir di gereja ini dan adong na boy madoko kita aman ma menguluta molo nunga tabahen aka pertahanan di bagasan pernguluata. Nuengon ni nunga hampir 50% aka bagasta mar CCTV. Jala molo di Jakarta nunga atar jarang jabu naso adong pol naso margerbang jalan nunga ditutup gerbang nai sude pakai dang hola gerbang nai alet sahatu bagas na molo mamereng iba sia gerbangi ikon na majika maiba songone asaboy masuk mamereng iba tu bagasi karena semua rumah hampir tertutup dari bawah tertutup karena gerbangnya paboahon asa mau selamat bahkan dakola jabuna alai olo dojol masih patah nunga adong bodiga na jadi songona kainaton mula atar gudang sinamok non olo dora adong bodiga no sada manang buru-buru manang bawon pausung-usung tasna paleja-leja tasna manang tu dia imana di bawah non paboahon aku mau selamat dari orang-orang yang mau menghancurkan, menyakiti atau melukai aku. Jala molo tabereng dotong molo mar pesawat tita. Allah adong do jol manapos hier rohana na mar pesawaton alai sahatu nuaing nang peimana torus mar pesawat alai molo ganup naik pesawat. Mungkin saya adong doi saya na mabiar tarok toha doi mana tor ngali tangan nonni ngali si majuja nonni molo nunga pesawat. Ape di Papua di si standar keamanan pesawat, memakai safety belt, memakai masker dohot akana asing. Bahkan itu pun tidak ada menjamin keselamatan kita dalam kehidupan ini. Manangaha penata pake, manangaha penata bahen di bagasan parngulunon, dang namar lapata kita katakan bahwa kita ini dalam keadaan selamat. Bahkan dohonotama sekalipun berkelimpahan yang bisa memberikan diri kita kenyamanan, tapi kita katakan tidak ada suatu jawaban yang mengatakan bahwa diri kita ini akan baik-baik saja, baik itu bencana atau baik itu kejadian-kejadian yang terjadi dalam kehidupan kita. Jadi sotong tapi kiri parjolo mate akan apogosi, manang parpudi mate akan amorai alani aka pertahanan akan asing. Hape olor si patata ida akan amorai atau patok mate. Alani aha ala soiboto majaga hahi pasonna, manang ala soiboto taringot tu kesehatan. Jala si pata longang doro hate dak kabinoto ondi. Wasa satabi hata akan hurang roha hira jarak marsahid. Hudul-hudul do nasida hona udan. Alehi rasohi ado nasida binereng marsahid. Tak kiaci subionna. Mungkin nabasi do, mungkin adong namang aleha di leha si pangano di imana, tetapi tidak dimakan. Mungkin ileha pagi olo dialang borngen. Hape nang aci subionna. Atar si pata suku-suku doroha. Ay buasa hami na mangan, na modom, na istirahat si pata boy murah marsahid. Boy murah akasitonon di bagasan parnguluan nami. Alai marhite turpukta di bagasat tikyon bahwa holan di bagasat debatado hita aman. Hanya di dalam Tuhan Yesus kita aman. Songon buku deta nomor 214 sonang di lambung Yesus. Hanya di dalam Tuhan Yesuslah kita tenang. Hanya di dalam Tuhan kita mengatakan aman. Dangadong na asing nama bahen parnguluaton. Na aman seaman-amannya. Ay molo portibion manang molo aha petaulaho di bagasan hasyanganon. Dangadong jaminan. Sonari boydo sehat hita. Alay say sehat manok kita sahat dumulak. Satu saminggon, sabulanon, sataunon. Alay porsea doau tu Tuhani. Saya dong do
di bagasa satau nonni na jumulu an nonni mungkin ia na kota, mungkin akan atau rasta naso tapi kiri naso hiamasa ikom masai oti nama temudum petahoi oti alani marsahi petahoi manangah petahoi sipata boy rotu hita alai molotadokdo sonang di lambung Yesus nang hamatea nipe dohonot tama sonang dotong di lambung ni Yesus. Amanami inanami na huaholongi di bagasa Yesus Kristus. Molo didok korniaka amadora Sion o Sion huta nauli. Idokan o Sion huta nauli. Bahwa Sion ini adalah kota Allah, kota di mana Allah diam dan Allah memerintah, Allah berkuasa dan Allah bertahta di sana memerintah. Jala di bagasa turpuko di pabuahodo rodo aka raja-raja na mencoba menghancurkan kota Sion, kota Allah. Alai manang ise taida di bagasa turpukon manang ise sumakapi naroa maradopon huriana manang maradopon akana badia didok di bagasa turpukon gabe mabiar donasida orang-orang yang berusaha datang menghancurkan kota Allah mabiar nasida akahitir donasida apa koma mau lo mahitir heado hamu hitir-hitir alani mabiar. Ini adalah ketakutan yang sudah luar biasa. Alamolo nunga sahat tunama kitir hita di tiki mabiar, ini tingkat daripada kestresan kita sudah luar biasa. Diropu hidup parau nasida, akana mencoba nama kaliangi, akana mencoba nalao mangasegahon, mangaropukon osion hutan naulii. Tuhan tidak akan diam. Ikom mabiar hitir-hitir diropuhido akanaolo mencoba manegai huriana manang manegai akanabadia di bagasan parnguluanon. Amang inang boydo sipata rohatta taringot tuaka huriana manang taringot tuaka naburju. Olo disipata ro aka pangajari, ro aka haguturon, manang sia dia pei nalaho manegai aka naporsea dohot huriana alai sasitongna boido songo pamatang tau sega alai rohatta dang sega. Boido huriaon manang boido sebagai bentuk fisik gereja itu rusak, tetapi gereja itu sebagai tubuh kita tidak akan pernah rusak. Aladang dipaluas di bata. Karena Allah tidak akan pernah membiarkan gerejanya manang akan abadia sega. Jadi amang inang atar mabiar doakana soporsea taringotu aka ulaun najat nasipata manigai. Karena iblis itu memang pekerjaannya hanya merusak saja. Tidak ada pekerjaan iblis selain merusak yang baik. Jadi satabi amanginang molo adong naulaon na holam manigay nadinggan satabi sibolis doi mubama. Lihatlah, itulah pekerjaan iblis. Tidak menginginkan sesuatu yang baik, baik itu gereja ataupun orang-orang kudus. Selalu saja orang-orang kudus dicobai. Selalu saja orang-orang kudus datang orang-orang yang tidak menginginkan mereka untuk datang beribadah, bersembah sujud kepada Tuhan, tetapi pekerjaan mereka hanya merusak, hanya menginginkan kehancuran daripada orang-orang yang betul-betul setia kepada Tuhan. Dan terkadang kita melihat si polisi merajalela. Songo dia do Tuhan. Ay molo tabereng do, molo tutu do hita. Natigor,
natikos nabadia dia dopan ni Tuhan. Olo do sipata hitamaddo di bagasa parnguluata. Mola dong sipata nama kosomi hita. Naolo sipata menginginkan kejatuhan kita. Alai danga dong naro hakui naro di bagasa parminggono ni. Terkadang kita harus mengatakan, lo ma Tuhan, hona mardabu-dabu maradopon ibana. Aidang tuk au mangaloi mana. Aidang tuk gogoku, dang tuk rohaku. Dan molohu ulahoni, dang sarupa beau, doho sihuto Kristus. Dang targoar beau nabadia, molodoho doau, mardabu-dabu maradopon ibana. Ai songon hatani debatado. Paluas ma Jahoba marporang dopok musum. Asal ma hohom ho. Dan inilah yang mau kita lakukan dalam kehidupan kita sebagai orang-orang beriman. Biarkan Tuhan yang bekerja. Biarkan Tuhan yang menjawab. Atau mungkin kita katakan kalau bisa, biarkan Tuhan yang membalaskan untuk setiap kejahatan yang dilakukan orang kepada kita. Dang pola hita marsak, taringotu ulaun nasida. Ay sipata hita mamereng, ay boasa Tuhan ibana songoni, nunga na jahat, nunga na jukat, nunga songon na siyak, majukiti hatana tuaw, ay songon na tabo-tabodo pardalana ningoluna. Gabi akan niulana, anakon na sukses sudah dia kaparsikolan na, alay ingot tamuma amanginang. Di Psalm 70 ayat 10 didokon. Sasitong na pardalanan niaka naso hobar tulomo ni rohani debata tudos sosongon mardala di dalan naladit do nasida hola ditiki paimahon adigan nasida madabu. Jadi ketika kita melihat molotabereng doa kadongata moladong songoni najukat na menginginkan kejatuhan daripada kita katakan saja dalam iman kita sasitong na hola paimahot madabu nama. Jala maladong hiya kita di sionon sumakapi aka ulau naroa tu akadonganna. Kalau ada di antara kita menginginkan kejatuhan daripada teman-teman atau musuh kita, taingok ma hola ditiki paimahot tikini debata mahita asa madabu ainunga mardalan di dalan na ladit sasitong na halak na mangulahon hajahaton. Parpudi amanginang. Totu sahali taringo do cerita sekolah minggu bagaimana Goliat melawan Daud melawan Goliat. Ini yang selalu kita ingat dalam cerita kehidupan kita. Bahwa harus kita katakan bahwa Allah itu akan menang terhadap iblis. Bahwa perbuatan baik itu atau perbuatan anak-anak Tuhan itu adalah selalu menang dalam kehidupan kita. Iko persia do hita, iko tahu do hita, iko monang do Tuhan na burjui, iko monang do panodangi, iko monang do sirai, asa dohono ma Jahoba namonang molomonang akan nauli nadinggan di bagasan parnguluata. Karena kalau tidak demikian, iman kita tidak percaya, iman kita tidak bisa mengatakan bahwa Allah itu dahsyat dalam kehidupan kita. Karena Allah lah yang menang, Allah yang berkuasa, dan Allah yang bertindak dalam kehidupan ini. Dan pada akhirnya kan, nyata bahwa Allah itu menang. Dan pada akhirnya, orang baik itu menang. Garam itu menang, terang itu menang terhadap seluruh aspek-aspek kehidupan kita. Yang membuat kehidupan kita ini semakin diperbaharui dalam iman kita. Tabereng ma, asugari somonang debata di bagasa parnguluata, nungalang torop na akap dongan yaka parjahati,
Au sugari somonang akana burjui maradopon akana jukati. Nunga godang akar ruas ni hurion na mungkin madele na mungkin ngoluna nunga dao siap parsauran ni huriai. Alai tabereng ma akar ruas naro di bagasa tikion. Doho diganup akapar mingguon omma sasitongna nama kamonakon debatado mengurupi ibana bahwa Allah yang memenangkan dia dalam setiap cobaan-cobaan, baik itu datang dari orang lain, tarlumobi, narosi bolis, menggangui, membuat mangalo rohani debata na adong di ibana. Alanido dihamu asugari adong di son, natongon menginginkan, natongon menikmati, bahkan mau melakukan dosa atau kejahatan itu. Ingot tamuma, dang sadia leleng tokinai doi, terjepol nama akapar jahat, diaka dalanna. Nang molo adong di son na mga sahog gogona, na mga sahon na adong di ibana, tai petong mata paingoti parsatokina doi. Dang sadia gogota, dang sadia tikita, dang sadia haipasota, sipata olo dohita berfokus kepada apa yang kita miliki di dunia ini. Ubahena boy hita moru hapor siota, bahkan tadokoma gabeta tinggal hodebata, alani terlalu percaya kepada kekuatan diri kita sendiri. Alai adong dosa detiki, manang dia pe hebat ni jolma, manang dia pe gogo ni jolma, manang pistar ni jolma, iko dohononna dang sanggup pau Tuhan mangatusi saluhut non hupasahat ma tu Yesus. Kalau aku punya harta, aku punya kuasa, aku punya anak-anak, orang tua, alai sadatiki boy dohonota dang tahu Tuhan mangatusi saluhut non iko pasahatoku do tuho taringot tu nama so di bagasan parngulu aku. Dang naswadong dokter naboy pamalupon, naboy mangubati akka sahita. Alai ipe tong do honota nasohat tu sanau Tuhan sahiton iko pasahatoku tuho. Dang naswadong boy akka dia na boy palubako kita taringot tu ngoluluta alai iko dohonota do. Dang adong naboy hupangasahon asing niho Tuhan na mga lehon si panganon pardagingon partodio di bagasan parnguluaku. Berharaplah kepada Tuhan, jadilah gunung batu Allah benteng bagi kita, karena hanya di dalam Dialah kita selamat. Mula dong pe gogom, mula dong pe huasom, dang sadia gogoi maribakon huasoni di bata, holat di haul, holan di bagasa Yesus Kristus, sonang di lambung Yesus, sonang manguluta. Amin. Martangiang mahita. Jauh bade bata amanami, oliate madiho, hatam paingotok kami, tutu jauh bado partano batuan nami, boy perosi bolis nalaho mamolgak, nalaho manigai, alai molohodo nagabi partano batuan nami, sonang mangulu nami. Molope adong di hami huaso, gogo, manang na akan aboy na pangasahonon nami. Dang sadia Tuhan na mabahen hasonangan kenyamanan di bagasan parngulu nami. Satok kidoy. Dang sadia gogonay. Alai iko pangasahonon nami ma gogo na siya debata asa manang tu dia pe hami mangalaka mangula mardalan selamat ngulu nami
Tuhan Jehovah Debata mau lihat ma di mingguon ala boy da pe hutangi ho kami hatam ima bohal nami dina mangula akasiulon nami asa tutu hami Tuhan mian di bagasan asidot holong ni roham dang dau hami siako dang haruar hami sian aka tembok-tembok nabi Nahemi asa mangulu daging nang tod dinami pasu-pasu pardalanan ning ulu nami dina mamuka hami mangula ulau nami mamuka sadarion rodi sogot dia kana mardalani homa toktong na mga ramoti dia kana karejo tabaho tunasida aka rejeki hobar tu asini roha o asido lomo ni roham tuaka namangido hahi pason ni daging nang todi sai saut ma hobar tu lomo ni roham nang hutangnya ko kami akar ruas ni huriam namar sahid di pamatang nang di partodion na dirawat di rumah sakit nang di bagas nape na sopola huboto hami aha sahid nami manang mabiar hami pabuahot tu keluarga tu tenaga kesehatan alai haul ma hami nang pe marsahid hami alai molho nama kaul hami umira ma pakilalon nami di manahan silaban Maraden Marbun Tiolan Borsinaga Nyonya Pardede Hasugian Borsaragi Nyonya Sinaga Borsi Hombing Nyonya Siahan Bor Butar-Butar Nyonya Batubara Boru Purba Situa Rom Sirait Nyonya Tambunan Bor Simbolon Nyonya Silitonga Masaulina Bor Tambunan Doho akana sedang perawatan di rumah sakit nang dijabu na sohuboto hami sai homa toktong na pamalupon na sida mau lihat ma di hodi bagasa Yesus Kristus martangya kami amin mari dehita huhut tapasahat peliata Tuhan
toktong ai huboto takas na martua doau nang muse dohodi molukon tumpogos pedison manang sonang tahe marsigatung tuho sasude holan hui hutudang bedirikon togu matu nature rap mahita jongjong Tujolomo Tuhan sahat madirikon pakai ahombar tulomom molodang ho Tuhan maringanan diau diri kondang marat kabi tumpogos pedison mana sonang tahe marsigatung tuho sasude tatangnya ko mapiliata martangiang mahita ali di bata amanami na di banua gijang odo haroroan ni saluhu sileho-leho na dengga doho na saulibasa na mauliutus upasa tami masyan na nileho mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion uhai marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni seleho-leho mi tuhami asalam girgir hai madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manamina di banua gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomo ni roham di banu tongosona di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hangulua siapari, se sama dosanami songo panesanami, idosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami tokyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sondakot Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasor homa damena tutodim. Oh